Mae pnawn da. Croeso cynnes i chi yr oedfa. Pnawn yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae Emyr yn arwen ni yn yr oedfa. Y pnawn yma, ni'n dymuno bendith Duw arno fe ac ar bob un ono ni wrth i ni gyd addoli. Mae paned ar ôl yr oedfa ac yna cofiwch hefyd am Meirion, Mae yng Nghwm Bran, mae enno am y 2 wythnos nesaf. Ni'n cofio amdano fe. Ac yna, yn ystod yr wythnos, fel ni'n sôn bore yma, cwrdd aelodau nos Fawrth fan hyn am 7 o'r gloch. Ac yna, cyfle i drafod emyn ar-lein gyda Wyn, nos Iau, a bore coffi yma yn yr adeilad bore Dydd Gwener. Mae casgliad y mis yn mynd at waith Mudiad Efengyl Cymru ar gyfer mis Mehefin. Ein tro ni yw gwasanaethu yn y Tabernacl wythnos nesaf. Os ydych chi'n gallu helpu mewn unrhyw ffordd, os ydych chi'n rhoi gwybod i Lynn neu Liz, byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr. Ac yna Sul nesaf, mae Emyr yn pregethu yng Nghyffiniau Caerfyrddin, ac felly mae Dafydd Job yn dod ato ni, os dyw e'n mynd i arwen ni yn y ddwy oedfa. Dyna'r coeddiadau. Nyn ni droi at Dduw mewn gweddi. Adlwydd Dduw, ni'n diolch i ti am y fraint sydd gen i nawr o ddod gyda'n gilydd fel eglwys i'th addoli di. O Dduw, ni'n gweddio bydde myfyrdod ein colonnau, bydde'n geiriau ni heno, yn meddyliau ni, y cyfan wrth dy fodd di. Ni'n ymwybodol bod ti'n heiddi'r clod i gyd. Ac ni'n diolch i ti bod ni'n dod at un sydd yn caru dod at bechaduriaid. Ac ni'n ymwybodol mae dyna sy'n wir amdano ni. A bod angen meddyg arno ni heno. Arglwydd ni'n diolch i ti bod yr arglwydd Iesu Grist yn gallu diwallu yn anghenion ni. Bod e'n dymuno dod a gwledda gyda ni. O Dduw, heno ni'n gweddio wrth ni ganu a gweddio a gwrando. Bydden ni'n agor ein colonnau i Grist ddod mewn ac i wledda gyda ni. O Dduw, bydden ni'n gwledda ar yr arglwydd Iesu Grist. Yn ei fwynhau gyda'n gilydd. Ni'n diolch i ti bod ti wedi rhoi yr ysbryd glân i ni. A ni'n gweddio bydd yr ysbryd ar waith yn y lle hwn heno. Trwy Emyr, trwy dy air di. Trwy'r cyfan wyt ti wedi baratoi. Ac yno ni fel unigolion, fel bod Crist yn cael y clod i gyd. Amen. Mae heddi yn ddiwrnod Pentecost, y Silgwyn. A'r Pentecost oedd, diwrnod 50, dyna mae'n golygu, diwrnod 50 ar ôl y Pasg. Nawr, yn yr Hen Testament, mae'r rif yna 50 yn cael ei gysylltu efo'r Jubilee, yn dydy. Chymod, pob 7 diwrnod, ni'n cael Sabbath, ni'n cael gorffwys. Pob 7 mlynedd oedd yna ryddhau o'r ceithio yna ag maddau dyledion. Ac yna, ar y Jubilee, oedd pawb yn cael dychwelyd nôl i'w gwlad nhw ei hun. Felly, blwyddyn 50 yw blwyddyn ryddid ag gobaith a bywyd. So, beth sy'n digwydd ar ddydd Pentecost, dydd 50? Wel, mae'r ysbryd glân yn cael ei roi. Yr ysbryd glân sy'n dod â gorffwys a rhyddid a bywyd i ni. Felly ni'n mynd i feddwl lot am yr ysbryd glân heno yma, a ni'n mynd i ganu am yr ysbryd nawr. Rhif 400 yn y llyfr yma yna. Bywhad y waith o arglwydd mawr, dros holl derfynau'r ddeiar lawr, drwy roi tywalliad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol ddawn. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Felly, ni'n mynd i droi at actau pennod 2. Wythnos diwetha, o'n i yn y bennod gyntaf ac yn canolbwyntio ar esgyniad, neu Crist yn cael ei ddyrchafu. Heno ni'n troi at actau pennod 2 a hanes y Pentecost. Dyma'r Duw. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle. Ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn, fel gwynt grymus yn rhithro, ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dafodau, fel o dan, yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt. A llanwyd hwy oll ar ysbryd glân. A dechreuant lefaru a thafodau dieithr, fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Yr oedd yn preswylio yn Jerusalem Iddewon, pobl dduwiol o bob cenedl dan y nef, ac wrth glywed y sŵn hwn, fe ymgasglodd tyrfa ohonynt, ac roeddent wedi drysu'n lan, am fod pob un ohonynt yn ei clywed hwy'n siarad yn ei iaith ei hun. Roeddent yn synnu ac yn rhyfeddu ac yn dweud, onid Galileaid yw'r rhain o'r sy'n llefaru? Sut rydym ni'n ei clywed bob un ohonom yn ei iaith ei hun, iaith ei fam? Parthiaid a Mediaid ac Elamitiaid a thrigolion Mesopotamia, Judea a Cappadocia, Pontus ac Asia, Phrygia a Pamphylia, yr Aifft a pharthau Libia tua Cyrene, a'r ymwelwyr o Rifain yn Iddewon a Phroselitiaid, Cretiaid ac Arabiaid, rydym yn ei clywed hwy'n llefaru yn ein hieithoedd ni am fawrion weithredoedd Duw. Roedd pawb yn synnu mewn penbleth, gan ddweud yn naill wrth y llall, beth yw ystyr hyn? Roedd eraill yn dweud yn wawdlyd, wedi meddwi ymaint. Safodd Pedr ynghyd ar 11 a chododd ei lais a'i hanerch. Chwi Iddewon a thrigolion Jerusalem oll. Bydded hyn yn hysbys i chwi, grandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi, fel rydych chi'n tybio, oherwydd dim ond nawr glwch y bore yw hi. Eithir dyma'r hyn a ddywedwyd drwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf, medd Duw, tywalltaf o'm hysbryd ar bawb. A bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau a'ch hynafgwyr yn gweld breuddwydion. Hyd yn oed ar fy nghaethweision am caethforynion yn y dyddiau hynny, fe dywalltaf o'm hysbryd, ac fe broffwydant. A rhof ryfeddodau yn y nef uchod ac arwyddion ar y ddeiar isod, gwaed a thân a tharth mwg. Troer yr haul yn dywyllwch a'r lleiad yn waed, cyn i ddydd mawr a disglair yr arglwydd ddod. A bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Bobl Israel, clywch hyn. Sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi ei amlygu i chwi trwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion, a gyflawnodd Duw trwyddo ef yn eich misg chwi, fel y gwyddo chwi eich hunan. Yr oedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad
penodedig a rhagwybodaeth Duw ac fe groeshoeliaso chwif drwy law estroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Duw ef, gan ei ryddhau o wewyr angau. Oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afael. Oherwydd mae Dafydd yn dweud amdano, roedden nhw'n gweld yr arglwydd o'n blaen yn wastad. Canes arfer neheilaw yma i fel na mysgydwyr. Am hynny llawenychodd fy nghalon a gorfoleddodd fy nhafod. Ie, a bydd fy nghnawd hefyd yn preswylio mewn gobaith. Oherwydd ni fyddi'n gadael fy enaid yn Hades nac yn gadael i'th sanct weld llygredigaidd. Hysbysais dim i ffyrdd bywyd, byddi'n fy llenwi a llawenydd yn dy bresenoldeb. Gyfeillion, gallaf siarad yn hi wrth eich am y patriarch Dafydd, iddo farw a chael ei gladdu, ac mae ei fedd gyda ni hyd y dydd hwn. Felly, ac yntain broffwyd, ac yn gwybod i Dduw dyngu iddo ar lw y gosodau un o'i linach ar ei orsedd, rhagweld atgyfodiad y Meseia yr oedd pan ddywedodd ni adawyd ef yn Hades ac ni welodd ei gnawd lygredigaeth. Yr Iesu hwn a gyfododd Duw. Rhywbeth yr ydym ni oll yn dystion ohono. Felly, wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddeheilaw Duw a derbyn gan y tad ei addewid am yr ysbryd glân, fe dywalltodd y peth hwn yr ydych chwi yn ei weld a'i glywed. Canes nid Dafydd esgynodd i'r nefoedd. Mae ef ei hun yn dweud, dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd i, eistedd ar fy neheilaw, nes i mi osod dy elynion yn droed fainc i'th draed. Felly, gwybydded holl di Israel yn sicr fod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn Feseia yr Iesu hwn a groeshoeliaso chwi. Pan glywsant hyn, fei dwys bigwyd yn ei calon. A dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth awn nawn ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edif ar hewch, a bedyddier pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeuant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Oherwydd i chwi, mae'r addewid, ac i'ch plant ac i bawb sydd ymhell, pob un, y bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato. Ac a llawer o eiriau eraill, y tystiolaethodd ger ei bron a'i hannog, dehangwch rhag y genhedlaeth wyrgam hon. Felly bedyddiwyd y rhai a dderbyniodd ei air, ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Yr oeddent yn dyfobarhau yn nysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Daeth ofn ar bob enaid. Yr oedd rhyfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud drwy'r apostolion. Yr oedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Byddant yn gwerthu ei heiddo a'i meddiannau ac yn ei rhannu rhwng pawb yn ôl fel y byddai angen pob un. A chan ddyfobarhau beunydd yn unfryd yn y deml a thorri bara yn ei tai, yr oeddent yn cydfwyta mewn llawenydd a symledd calon. Dan foli Duw a chael ewyllus da'r holl bobl.
ac roedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa. Y rhai oedd yn cael eu hachub. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Rhif 61 yn yr atodiad. Ysbryd glân, golomen, nef, gwrando'n rasol ar ein llef, eithom yn wywedig iawn, disgyn, yn dyfywiol fawn. Nawn ni sefyll i ganu. We're going to weddio efo'n gilydd. O arglwydd, ein Duw wrth i ni ddod wrth flaen di heno, wrth i ni glywed a chofio a dathlu dydd Pentecost, arglwydd i ni'n gofyn i ti am dywalliad o'r ysbryd glân. Da, dro i ni o'th ysbryd di. Arglwydd Iesu, tywall allan yr hyn wnes di addo i'r disgyblion. Ysbryd glân, golomen nef, gwrando'n rasol ar ein llef ni nawr, tyrd. Arglwydd ni'n rhyfeddu wrth feddwl am beth i ni'n gofyn. Da, ni'n gwybod wrth allan y Beibl, ni'n meddwl nôl i'r disgrifiad yna yn llyfr Genesis, yn y creu, yr disgrifiad yna o'r ysbryd glân, yn fel petai'n hofran ar
ar wyneb y dyfroedd, yn y gwaith yna o ddod a bywyd ac a threfn i'r byd. Ac arglwydd ni'n meddwl am yr disgrifiad yna yn y Testament Newydd, fod yr Ysbryd Glân yn dod ac yn gweithio yn y ffordd dirgel yna yng Nghroth Mair, mwyn iddi genhedlu yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n meddwl am y disgrifiad yna o'r Ysbryd Glân yn dod lawr fel colomen ac yn llenwi yr arglwydd Iesu ac yn ei arfogi ar gyfer ei weinidogaeth e. A dad, yr un ysbryd sy'n cael ei roi ar ddydd Pentecost. A'r un ysbryd sy'n cael ei addo heno i bob un sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd mae hyn yn beth rhy fawr i ni. Fod yr nerth yna nath roi y ser yn ei lle ac os o trefn i'r bydysawd, fod yr ysbryd yna nath genhedlu Crist yn y grodd. Yr ysbryd nath llenwi'r disgyblion ar ddydd Pentecost, fod yr ysbryd yna'n cael ei roi ni yn awr. Fod ti o Dduw ynom ni, trwy ffydd, arglwydd i ni yn diolch i ti. Ac arglwydd i ni'n plygu ger dy fron di ac yn dyfolu di. Fod ti wedi'n caru ni i'r fath raddau. A mae dim ond dy gynllun di cyn creu'r byd. Ein bod ni yn cael profi o'th natur di. Arglwydd derbyn ein mawl ni am diolch am hyn. Derbyn yn addoliad ni, arglwydd, a arglwydd derbyn ein gwasanaeth ni. Dad, ni'n diolch bod yr Ysbryd Glân sydd wedi cael ei roi i'r eglwys yn dod mwyn rhoi doniau ac yn dod mwyn rhoi ffrwyth. Ac arglwydd ni'n gofyn yn eidi nawr, roi i ni yr hyn rydyn ni angen fel eglwys mwyn dy wasanaethu di. Ac yn eidi roi ni fel dy bobl yr ffrwyth yna, yr cymeriad yna, y bywyd yna sydd yn dy blesio di ac yn dangos yr hyn rwy ti wedi wneud yno ni. Arglwydd, wrth ni feddwl am cyflwr ein gwlad ni a cyflwr ein byd ni, ni'n gwybod mae beth sydd ei angen yw mwy ohono ti, mwy o'r ysbryd. Arglwydd ni ddim eisiau aros a wneud dim byd tan bod yna rhyw ddiwygiad yn dod, ond eto arglwydd ni'n meddwl am y cyfnodau hynny yn hanes ein gwlad ni, lle rwy ti wedi gweithio'n rymus, wedi gweithio mewn ffordd arbennig, wedi ateb gweddiad y bobl a wedi bendithio ymdrechion dy bobl a lle mae'r eglwys wedi cael ei puro a'i ysgwyd ac ar dan dros ti ac yn mynd allan i gyhoeddi'r neges a phobl yn dod i gredu ac yn cael ei ychwanegu yn ddyddiol at yr eglwys a ni'n deheu am weld hynny. Arglwydd, nid ein mwyn ni, ond mwyn dy enw mawr dy hun. Dyma rwy ti'n ei heiddi, arglwydd. Dyma rwy ti'n ei heiddi ac arglwydd, dyma unig obaith ein byd ni. Bod pobl yn dianc rhag y genhedlaeth wyrgam hon. Arglwydd, trigar ha felly. Ni'n gofyn i ni, yma, ni'n cyflwyno dy holl bobl di, yn gofyn arna ti i dywallt yr Ysbryd Glân arno ni. Ac arglwydd, ni'n gofyn yn dy ras, yn ei weithio hefyd
mwyn i llawer iawn o eraill i ddod i gredu. Dad, clyw ein gweddi, helpa ni, nertha ni lle rydyn ni yn wan arglwydd, darostwng ni lle rydyn ni'n falch, cynnal ni. A bydd gyda ni, am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Cyn bod ni'n troi at air Duw, ni'n mynd i ganu rhif 122 yng Ngrymal 2. 122. Ysbryd y tragwyddol Dduw, disgyn arnom ni, plyg ni, trin ni, golch ni, cod ni. Ysbryd y tragwyddol Dduw, disgyn arnom ni. Ac ymlaen. Felly ni'n edrych heno ar un o'r digwyddiadau mawr yna yn hanes yr iachawdwriaeth, a felly un o'r digwyddiadau mawr yn hanes y byd, dydd Pentecost. Os nag o'ch chi yma wythnos diwetha, be welon ni bryd hynny yn y bennod gyntaf o'r actau oedd fod yr arglwydd Iesu, fod e wedi marw, wrth gwrs, wedi cael ei groeshoelio, fod e wedi cael ei gladdu, wedi atgyfodi, ac yna wedi treulio cyfnod o 40 diwrnod, 20 diwrnod. Ond y rif yna, 40 yn arwyddocaol yn y Beibl yn dydy, yn paratoi y disgyblion ar gyfer y ffaith fod e'n ymadael ac ar gyfer yr hyn oedd o'i blaenau nhw. A cyn bod e'n cael ei ddyrchafu, cyn bod e'n esgyn ôl i'r nef, oedd Iesu wedi dweud wrth y disgyblion, arhoswch yn Jerusalem. Peidiwch gadael, aroswch fyna nes derbyn yr hyn oedd y tad wedi addo. A felly maen nhw'n ifydd, maen nhw'n mynd yn ôl i Jerusalem, maen nhw'n aros gyda'i gilydd, mae'r 12, ond mae'n griw ehangach, felly 120 o Gristnogion gyda'i gilydd. Ac ar ddydd Pentecost, dydd 50, maen nhw gyda'i gilydd, ac yn sydyn mae'n digwydd, dydy. Mae'r ysbryd yn dod. Mae'r sŵn yma fel, hynny yw'n debyg i
gwynt mawr yn rithro, yn llenwi'r tŷ. Mae'r tafodau yma fel tafodau o dan yn ymrannu ac yn disgyn ar yr 120 yma o ddisgyblion. Ac yn sydyn, mae'r criw yma o ddisgyblion oedd wedi bod yn ddigon tawel, ac yn ddigon petrus, yn ddigon swyl. Maen nhw'n mynd mas yn dyn nhw. Maen nhw wedi darllen yr hanes, maen nhw'n mynd allan i'r stryd, a maen nhw'n cael eu galluogi i siarad ieithoedd gwahanol, a chyhoeddi mawrion weithredoedd Duw. Cyhoeddi yr hyn mae Duw wedi ei wneud trwy'r arglwydd Iesu Grist mwyn achub pobl fel ni. Mae'n ddigwyddiad ryfeddol. A sdim syndod os bod ni'n cyrraedd adnod 12 a ni'n clywed fod rai yn y dorf yn holi cwestiwn, maen nhw'n synnu mewn penbleth a maen nhw'n holi I gilydd, beth yw ystyr hyn? What's it all about? Beth yw hyn? Beth sy'n digwydd? Beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Nawr, mae llawer o ffyrdd gallwn ni ateb y cwestiwn yna. Mae yna cymaint o bethau gallwn ni dynnu allan o y benod cymharol hir a chyfoethog yma. A fi eisiau just tynnu allan un elfen o beth yw ystyr hyn. Un elfen o'r Pentecost. A'r gair sy'n crynhoi hyn heno yw'r gair rhodd. Beth yw Pentecost? Beth yw ystyr hyn? Y rhodd. Rhodd, anrheg. Mae'n cael ei awgrymu ni yn adnod 33. Ni'n clywed fod Iesu wedi iddo gael ei ddyrchafu I ddeheulaw Duw a derbyn gan y tad ei addewid am yr ysbryd glân, fe dywaltodd y peth hwn rydych chwi'n ei weld a'i glywed. Mae Crist yn derbyn yr ysbryd ac yn rhoi yr ysbryd, ond yna mae'n hollol eglur yn adnod 38. Meddai Pedr, edif ar hewch, bedyddier pob un ohonoch yn enw Iesu Grist maddeuant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Chi'n offi anregion? Yn siŵr bod chi fi yn. Sdim llawer o bethau gwell na derbyn anreg, derbyn rhodd. Wel, beth yw ystyr hyn? Heno, beth yw pwynt o ni heno, beth sy'n digwydd ar Pentecost, beth sy'n cael ei gynnig I ni? Wel, rhodd, anreg, Duw I ni. Peth cyntaf felly fi eisiau ni feddwl am yw natur y rhodd. Okay? Natur y rhodd. Pa fath o anreg yw hyn? Falle bod chi wedi cael am Nadolig neu am eich penblwydd neu rhywbeth fel yna. Mae yna anreg wedi cyrraedd a mae'r anreg wedi lapio. Nawr weithiau mae'n amlwg beth yw'r anreg, okay? Beic yw hwnna. Ond weithiau chi'n cael anreg mae wedi lapio a sdim syniad ych chi os chi'n cael eich chi'n meddwl beth yw hyn? A weithiau hyd yn oed ar ôl ag yr anreg chi'n edrych ar y peth chi'n meddwl beth yw hyn? A nawr cwestiwn cyntaf sydd eisiau ni ofyn fan hyn, beth yw natur y rhodd yma? Beth yw'r anreg yma sy'n cael ei rhoi? Be mae Duw yn rhoi ni ar ddydd Pentecost? Wel, mewn ffordd, mae'n rhoi fe ei hun, yn dydy. Falle bod hwnna ddim yn hollol amlwg ar y darlleniad cyntaf. Ni'n clywed y pethau ryfedd yma am gwynt yn chwythu a'r tafodau tân. A falle bod hwnna'n atgoffa ni o rannau o'r Hen Testament a'r ffaith fod Duw yn amlwg yn ymddangos gyda gwynt a tân a pethau felly. Ond mae yna fwy na hynny yn does. Mae yna fwy na hynny. Ysbryd Duw sydd yn cael ei roi, ni'n clywed hynny yn adnod 17 yn dyn ni. Yn proffwydoliaeth Joel, mae Duw yn dweud, tywalltaf o'm hysbryd ar bawb, ond peidiwch cam ddeall. Nid ysbryd amhersonol sydd yn ni fan hyn.
Okay? Nid jyst rhyw fath o darlun ar gyfer nerth Duw neu pwer Duw yw hyn. Na, edrychwch eto, pennod 2, adnod 4. Llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a dechreuant lefaru a thafodau dieithr fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Hynny yw, mae'r ysbryd yn cael ei roi fel rhodd, ond mae'r ysbryd hefyd yn gweithio ynddyn nhw. Yr ysbryd ei hun yn rhoi rhoddion, yn rhoi gallu iddyn nhw. Mae'r un peth wrth gwrs yn dod allan yr adran a ddarllenes i yn adnod 33. Mae'r tad yn rhoi yr ysbryd glân i'r mab, ac yna'r tad a'r mab yn rhoi yr ysbryd i ni. Wrth i Dduw anfon yr ysbryd ar ddydd Pentecost, beth mae'n rhoi yw fe ei hun. Nawr y gwir yw, wnaeth e gymryd amser, chydig o amser i'r eglwys gynnar weithio hyn allan, neu gweithio trwy goblygiadau hyn. Chymod, yn yr Hen Testament oedd Duw wedi datguddio ei hun yn ara deg, yn datguddio ei natur e. Wrth i ni gyrraedd y Testament Newydd, mae'n dod yn fwy amlwg eto. Ie, mae'r mab yn dod, felly mae gennych chi'r tad a'r mab, ond nawr ar ddydd Pentecost, mae rhywbeth oedd falle wedi bod yn aneglur yn cael ei wneud yn glir, mae rhannol ar jigsaw yn syrthio i'w le. Fod Duw, mae un Duw sydd, un natur, dwyfol, ond mae Duw yn 3 person, yn dad, yn fab, ac yn ysbryd glân. A'r trydydd person yma sydd yn cael ei roi ar ddydd Pentecost. Nawr, fel fi'n gweud, wnaeth e gymryd chydig o amser i'r eglwys i weithio trwy'r pethau hyn, ond erbyn 3-2-5, mae yna gyngor eglwysig, mae'r Cristnogion yma'n dod at ei gilydd i gytuno ar beth mae'r Beibl wedi ddysgu a beth mae Cristnogion wedi credu o'r cychwyn, a maen nhw'n cyhoeddi hyn. Credon Nicea yw hyn. Credon yn yr ysbryd glân. Yr arglwydd, rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r tad a'r mab, yr hwn gyda'r tad a'r mab a gyd addolir ac a gyd ogoneddir ac a lefarodd trwy'r proffwydi. A pwy yw'r ysbryd yma sy'n cael ei roi? Wel, Duw ei hun. A felly beth sy'n digwydd ar ddydd Pentecost? Beth yw natur y rhodd yma sy'n cael ei roi? Wel, mae Duw yn rhoi ei hun i ni. Nawr, tas y person yn gwneud hynny yw aelod o'ch teulu neu ffrind, falle byddwch chi chydig yn siomedig, os ni'n onest, right? Tas ni, ar gyfer penblwydd Catrin, dyna Catrin fel esiampl, tas ni'n rhoi i voucher, dyma ti, voucher, cwpon bach i ti, tocyn, i gael prynhawn yn fy nghwmni i. Rubbish, come on, dyna ddi bach o ddechrau. Pryna rhywbeth, please. Ond mae hwn yn wahanol yn dydy. Meddyliwch beth sy'n cael ei ddweud fan hyn. Mae Duw yn rhoi ei hun i ni yn ei ysbryd. Mae'r mab ar sail ei waith orffenedig yn rannu ei ysbryd gyda ni. Mae Duw ei hun, creawdwr nefoedd a deiar, yn dod i fyw yno ni. Mae'r gallu yna, o'n i'n gweddio gyda'r gallu yna, nath roi'r ser yn ei llir, yr un sy'n, yr pwer yna sydd yn cynnal y bydysawd, mae yn cael ei roi i ni. Yn dod i fyw yno ni. Nath ni feddwl am hyn wythnos diwethaf, mae Crist, mae'n mynd i'r nefoedd, a mewn un ystyr, felly mae'n bellach oddi wrtho ni, yn siarad yn ddeiaryddol, ond nawr, oherwydd Pentecost, mae'n agosach nag erioed. Achos trwy ei ysbryd, mae Duw ei hun yno ni.
Mae Duw ym mhob man wrth gwrs. Mae Duw yn bresennol ym mhob man, ym mhob lle. Ond ar yr un pryd mae Duw yno ni. Os yna'n lle ni gallu mynd hebddo fe. Ni beth ar ben yn hun. Mae wastad gyda ni. Does yna ddim rodd mwy gwerthfawr. Does ddim rodd mwy na hyn. Mae'r Duw yma sydd, mae'n Dduw sy'n caru roi ohono fe ei hun. Yr tad yn rhoi ei hun i'r mab, a'r mab yn rhoi ei hun i'r ysbryd, a'r colwm yma o gariad tragwyddol, yr cariad yna sy'n tywallt ei hun allan yn y greadigaeth, a'r cariad sy'n tywallt ei hun allan yn trefnu yn hachub neu trwy Grist a'i groes, a mae'r un cariad yna nawr yn tywallt ei hun i fewn i'n bywyd ni. Ymherson yr ysbryd glân. Na'r natur y rodd a crafu'r wyneb ydyn ni mewn gwirionedd. Natur y rodd. Na'r math o rodd sydd fan hyn. Ail beth te felly. Pwy sy'n derbyn y rodd? Yr ail bwynt, derbynwyr y rodd. Anreg i bwy yw hyn. Chymod, weithiau, mae anreg yn cyrraedd y tŷ yn dynnu, falle chi wedi cael y profiad yma, a sdim enw arno e, sdim label. Neu falle o dan y goeden Nadolig, chi'n mynd, chi'n tynnu anreg allan, a mae'r label wedi cwmpo off rhywle, a chi ddim yn gwybod, i bwy mae hwn? I bwy mae'r anreg yma'n perthyn? Yn gwestiwn anodd, gallu bod yn broblem weithiau. Pryd yw'r cwestiwn yna ddim yn broblem? Pryd yw e ddim yn anodd gwybod i bwy mae anreg? Wel, ar ddydd pen blwydd, ynddo fe? Pan mae rhywun yn troi lan ar ddydd eich pen blwydd gyda anreg, chi'n gwybod i bwy mae hwnna. Nawr, stym amheuaeth fan hyn. A mae rai pobl yn dweud mae dyma yw dydd geni neu dydd pen blwydd yr eglwys yn y Testament Newydd. A stym amheuaeth, os i bwy mae Duw yn rhoi ei hun. Mae'n rhoi ei hun i'w bobl. I'r eglwys. I Gristnogion. I ddisgyblion yr arglwydd Iesu Grist. I bob un sy'n credu yn ei enw A dyna pam bod hwn yn ddigwyddiad mor fawr, chi'n gweld. Achos fan hyn, mae yna drobwynt hanesyddol. Mae yna draddodiad ymhlith yr Iddewon yn yr Hen Testament fod y gyfraith wedi cael ei roi ar ddydd y Pentecost. Okay? So, 50 diwrnod ar ôl yr Exodus, 50 diwrnod ar ôl gadael yr Aifft, ond nhw wedi cyrraedd mynydd Sinai a mae Duw yn rhoi y gyfraith mwyn ffurfio y genedl ar gyfer ei dyfodol nhw. Nawr, ni ddim yn gwybod yn union ydy hynny'n wir. Fi'n hoffi'r syniad yna. Achos fan hyn, wrth gwrs, beth ni'n gweld yw mae'r ysbryd yn cael ei roi i ffurfio eglwys y Testament Newydd. A mae'r ysbryd nawr yn cael ei roi i holl bobl Dduw. Drychwch eto ar proffwydoliaeth Joel. Adnod 17. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf, medd Dduw, tywallaf o'm hysbryd ar bawb. A bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau a chynafgwyr yn gweld breuddwydion. Hyd yn oed ar fy nghaethweision am caeth forynion yn y dyddiau hynny fe dywallaf o'm hysbryd. Y pwyslais fyna yw fod yr ysbryd yn cael ei roi i bawb. Fel arwydd bod ni yn y dyddiau diwethaf. Chi'n gweld, mae yna shifft i digwydd. Oedd yr ysbryd ar waith yn yr Hen Testament, wrth gwrs. Oedd pobl yn dod i gredu yn yr Hen Testament yn yr un ffordd ac yn y Testament Newydd. Oedd yr ysbryd glân yn dod ac yn ailenni ac yn galluogi rhywun wedyn i ymateb i galwad Duw ar ei bywyd nhw ac edifarhau a roi ei ffydd yn nyw fel ei gwaredwr.
Ond yn yr Hen Testament, fod yr ysbryd yn gweithio mwyn achub pawb yn yr un ffordd, oedd yr ysbryd ddim yn cael ei roi i bobl Dduw yn yr un ffordd ag nawr. Oedd eneiniad, yr anointing yma o'r ysbryd, yn rhywbeth arbennig i rai am gyfnod. Oedd brenhinoedd yn cael ei eneinio efo'r ysbryd. Oedd proffwydi yn cael ei eneinio gan yr ysbryd. Roedd offeiriaid a barnwyr ac eraill yn ôl yr angen am gyfnod yn derbyn yr ysbryd. Ond nawr mae rhywbeth wedi newid. Nawr mae Crist, y Meseia, yr un oedd yn llawn o'r ysbryd, mae yn tywallt ei ysbryd ar yr eglwys gyfan am beth, pob un. Nid jyst rai, nid jyst ambell un, nid jyst pregethwyr neu henuried neu arweinwyr, na. Ond ar yr eglwys gyfan. A mae'r anreg yma yn un sydd ddim yn cael ei gymryd nôl. Chi erioed wedi cael anreg yma rhywun yn rhoi i chi, a wedyn chydig bach wedyn, maen nhw'n newid i meddwl, sori, allai gael yn ôl. Dy ddim yn fawr o anreg ydy e. Ond nid hynny sy'n digwydd fan hyn. Mae pob aelod, pob un sy'n credu, pob un sydd trwy ffydd yn un gyda Christ, ni nawr yn y dyddiau olaf. Ni yn y dyddiau diwethaf. Ni yn y cyfnod rhwng dyfodiad cyntaf Crist a'i ail ddyfodiad a felly, os ych chi'n Gristion heno, mae gennych chi'r ysbryd. Rhodd i pwy sy'n derbyn y rhodd yma? Wel, chi a fi, trwy ffydd yng Nghrist. Ond pam? Pam? Ond y cwestiwn ola nawr, pam? Beth yw pwrpas y rhodd? Os yw Duw yn rhoi ei hun, ac am beth caredig i'w wneud, ac os yw e'n rhoi ei hun i'r eglwys, i bob aelod, pam? Beth yw'r pwrpas y peth? Eto, falle bod chi wedi cael anreg rhyw dro, a chi wedi agor y peth, a chi'n meddwl, beth yw pwynt hwn? Ac os chi methu gweithio allan beth yw pwrpas, chi jyst yn rhoi ar shelf ac anghofio amdano fe ac yn y pen draw yn rhoi i siop elusen neu rhywbeth fel yna. Nid dyna sydd fod i ddigwydd fan hyn, efe. Beth yw pwrpas y rhodd yma? Wel, pwrpas y rhodd yw galluogi'r eglwys i wneud ei gwaith. Pa waith? Wel, y gwaith o fynd allan gyda'r efengyl i'r holl fyd. Ond ni'n awgrymu falle fod y Pentecost yn nodi'r diwrnod pan oedd y gyfraith wedi cael ei roi. Ni ddim yn gwybod hynny. Ond ni yn gwybod fod y Pentecost yn wyliau cynheuaf. Yn harvest feast. Right? Dechrau casglu i fewn y gwenith o'r ceir. A felly mae'n arwyddocaol yn dydy. Ar y diwrnod yna, mae'r ysbryd glân yn cael ei roi mwyn nawr nerthu yr eglwys ar gyfer y cynheuaf. Pa cynheuaf? Wel, casglu y cenhedloedd i fewn i sgubo'r Dduw. Yn yr Hen Testament, wrth gwrs, oedd pobl yn gallu dod yn rhan o'r genedl Iddewig. O'ch chi'n gallu dod yn rhan o'r cyfamod. Ond mae rhywbeth wedi newid nawr yn dod, a mae'r comisiwn yna'n cael ei roi i fynd allan. I fynd i'r holl fyd, i wneud disgyblion i'r arglwydd Iesu Grist. A mae'r dasg enfawr yna yn gofyn am nerth enfawr. A felly mae Duw yn rhoi ei ysbryd i ni. Dyw'r ysbryd ddim yn cael ei roi just mwyn i ni gael mwynhau presenoldeb Duw, bod hynny'n beth braf. Dyw'r ysbryd glân ddim just yn cael ei roi mwyn ein nerthu ni yn ein cerddediad personol, mae hynny yn wir, a diolch am hynny. Ond mae'r ysbryd yn cael ei roi mwyn i ni wneud gwaith cenhadol. Mae'r rhodd yma i ni di dderbyn
Dwi ddim yn rodd ni fod i'w gadw jyst i ni'n hun. Mae'n rodd ni fod i'w rannu gydag eraill. A chi methu osgoi hynny, ydych chi, yr pwyslais yna trwy'r benod. Adnod 3. Tafodau o dan yn eistedd ar bob un ohonynt. Pam? Mwyn ei galluogi nhw wedyn, adnod 1 ar 10, i lefaru yn ein ieithoedd ni. Pob un am fawrion weithredoedd Duw. Ac yna adnod 21. Beth yw'r addewid mae Joel yn gweud? Bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Ac yn adnod 39, mae Pedr yn dweud, i chwi mae'r addewid, ac i'ch plant, ac i bawb sydd ymhell. Pob un bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato. Beth yw pwrpas Pentecost a roi yr ysbryd glân? Wel, dyma yw cyflawniad cynllun Duw i ddod i drigo yng nghalon ei bobl. Dyma yw cyflawniad cynllun Duw i fod gyda ni bob diwrnod o'n bywyd ni. Ond dyma cyflawniad cynllun Duw hefyd i arfogi'r eglwys i fynd mas. I fynd mas gyda y newyddion da yn Jerusalem, Judea, Samaria ac i'r holl fyd. Chi'n hoffi anrhegion? Dyma'r anrheg gorau erioed. Mae'n cael ei gynnig i ni. Mae eisiau ni dderbyn a mae eisiau ni ddefnyddio fe. Os i ni yn mynd i fod yn eglwys dewr, ac yn eglwys doeth, ac yn eglwys addfwyn, yn eglwys sydd yn gwybod beth i'w wneud a beth i beidio gwneud, yn eglwys sydd yn defnyddio ein doniau ac yn eglwys sydd yn dwy'n ffrwyth gogoniant i Dduw ac yn eglwys sydd yn gweddio ac yn eglwys sydd yn fwy ac yn fwy tebyg i Iesu Grist ac yn eglwys sydd yn mynd ar efengyl i'r holl byd. Yr unig ffordd ni'n gallu gwneud hynny yw trwy yr ysbryd glân. Gadewch i ni fod felly'n gweddio ac yn gofyn ac yn ceisio rhodd Duw mwyn ei enw. Amen. Na ni weddio. Arglwydd, ni'n gofyn i ti unwaith eto am dy ysbryd di. Ti'n addo arglwydd roi i bob un sydd yn gofyn ac i roi yn y hael. Arglwydd, a wneud di. Felly glywed ein gweddi ni, ni'n diolch fod y cynnig yna. Hyd yn oed heno, os rhywun sydd ddim eto'n dy nabod di. Os y'n nhw yn edifarhau ac yn credu ac yn cael ei bedyddio i enw'r arglwydd Iesu Grist maddeuant pechodau, fe nawn nhw dderbyn yr ysbryd glân. Neu di ddod i gartrefi yn eu calon nhw hefyd. Da, diolch fod gennym ni'r fath newyddion da i'w rhannu. Dy fod ti eisiau maddau. Dy fod ti wedi caru. Dy fod ti eisiau perthynas gyda phobl ein byd ni. O arglwydd, rod ysbryd i ni felly. Maddau ni, os oes unrhyw beth yno ni sydd yn tristau yr ysbryd ac yn rwystro gwaith yr ysbryd yno ni. Arglwydd, maddau ni am hynny. Maddau ni os i ni beth yn gadael yr rhodd caredig yma i un ochr fel petai. Arglwydd, llenwa ni nawr. Llenwa ni, llenwa y lle hwn a llenwa ein gwlad ni a'n byd ni a'r ysbryd i, deled y deyrnas arglwydd. Am bod ni'n gofyn yn enw Crist ei hun. Amen. Amen. Ganwn ni i orffen o'r atodiad. Rhif 29.
yn yr atodiad. Iesu roes a ddewyd hyfryd cyn ei fynd i ben ei daith. Yr anfonau ef ei ysbryd i roi bywyd yn ei waith. Dawn yr ysbryd digon i'r disgyblion fi. Cofiodd Iesu ei addewid o cyflawned hi yn awr fel y gwnaeth ar ddydd y Silgwyn, pan achubwyd tyrfa fawr. Enw Iesu gaiff yr holl ogoniant mwy. Mae digonedd cyflawn eto yn yr hen addewid wyw. Glynwn ninnau wrthweddio am ymweliad ysbryd Duw. O tywallter ef yn helaeth arnom ni. O lan ysbryd yr addewid, tyred yn dy ddawn di-lith. Mae dy ras yn ddigyfnewid gweithian rymus yn ein plith. Deffro'r eglwys, achub ar gyhoedda'r byd. Nawn ni sefyll i ganu. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.